Акушерство, гинекологи ӕмӕ перинатологийы националон медицинон басгӕрнӕдты академик Кулаковы центрӕй ныр дыккаг аз нӕ республикӕмӕ хуынд ӕрцӕуынц бӕрзонд квалификацигонд профилон дохтыртӕ. Уыдонмӕ ис бирӕ азты дӕргъы ацы куысты хъӕздыг фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йӕ амонынц сӕ хуссар-ирыстойнаг коллегӕтӕн дӕр. Единый осетинский конгресс, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ уагъд цӕуынц лекцитӕ. Я очень рад вас здесь приветствовать. Первый это было в октябре прошлого года. Он пришел, прошел тогда, получили огромное удовольствие и врачи, и мы. И, в общем, это было такое, прям можно сказать, событие. Надеюсь, что сегодня тоже это всех, кто-то что-то новое узнает. Ну, я считаю, что я даже считаю, я вам очень благодарен, что вы приехали. Конференцийы куыст байгом кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕйраг акушер-гинеколог, медицинон зонӕдты кандидат Санахъоты Тамила. Уый йӕ бацӕттӕгонд доклады бӕстонӕй ӕрдзырдта гинекологион эндокринологийы проблемӕтыл ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы бӕрӕг фӕфылдӕр ӕнӕзӕнӕг адӕмы нымӕц. По статистике в Российской Федерации за 2022 год количество женского бесплодия составило 789 случаев на 100 тысяч населения, а мужчин 67 случаев на 100 тысяч. То есть в среднем это составило около 21%. То есть вклад проблемы бесплодия в потере потенциальных рождений в среднем по Российской Федерации составила 21%. По нашей таблице видно, что исходя, что за этот период ко мне поступило 450 пациенток, этот процент с учетом нашего населения составил в районе 13%. Инженерон иммунологийы институты спецификон энтеросорбентты лабораторийы хистӕр зонадон кусӕг Александр Себелев дӕр йӕхи рады банысан кодта, сывӕллӕтты райгуырд бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр уой. Ахсджиаг ма у, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы гуырӕн хӕдзары техникон фадӕттӕ куы фӕхуыздӕр уаиккой. Сӕйраджыдӕр хъӕуы ӕнӕрӕстӕджы чи райгуыры, уыцы сабитӕм ӕмӕ ӕндӕр патологитимӕ чи вӕййы, уыдонмӕ базилын, уый тыххӕй та ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй дохтыртӕм уа ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ. Вот я считаю, что именно на базе вашего института, да, учреждения высшего учебного, на базе, так сказать, вашего роддома, надо формировать уже и укомплектовывать не только оборудованием, но и специалистами, то есть делать перинатальный центр местный, чтобы вам не надо было везти, например, с НЯКом, да, ребенка куда-то далеко, а все можно было решать на месте. Ацӕугӕ азы дӕр ӕрхонгӕ специалисттӕ бакастысты цалдӕр лекцийы сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕм ӕмӕ сын ахъаз фесты сӕ куысты рӕстӕджы, загъта нын Санахъоты Тамила, гуырӕн хӕдзары сӕйраг акушер-гинеколог. У нас стоит как бы стратегическая задача, именно стратегическая задача для нашей республики, чтобы у нас был свой собственный перинатальный центр с детской реанимацией, чтобы мы могли сами выхаживать недоношенных детей. И вот на сегодняшний день, когда они приехали второй раз к нам, они именно под нас подготовили свои доклады, свои мастер-классы, чтобы наши врачи хотя бы за сегодняшний день смогли что-то в наших условиях сделать для вот этих новорожденных детей. То есть полностью они свои доклады скорректировали для Южной Осетии. Конечно, для нас это большая честь. Медицинон конференци уагъд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Джыгкайты Томасы хъӕппӕрисӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон.